RDF igisirikare cy'u Rwanda cyatangaje ko cyafashe abasirikari ba FDLR bivanze n'aba FDNB bakorera mu gihugu cy'u Burundi bafatiwe mu ishyamba ryo mu kibira. Ku ruhande rw'u Rwanda bahita muri Nyungwe, ku ruhande rwa Barundi bakahita mu ishyamba ryo mu kibira. Aha hakaba hafatiwe abasirikari barenga 60 bakomoka mu mitwe yitwaje intwaro igiye itandukanye ikorera muri iki gihugu, harimo na za FLN, by'umwihariko hakaba harimo FDNB ndetse na FDLR. Turaza kandi kunyarukira mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, aho imirwano ikomeje guca ibintu hagati y'inyeshyamba za M23 ndetse na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Tukaba turibanda ku ngingo zikurikira: umutwe wa Twirwaneho ufatanya na M23 kugaburura ituze n'amahoro mu burasirazuba bwa Demokarasi Iharanira Repubulika ya Kongo, ikaba yatangaje ko yafashe abasirikari bamatekwa bo mu Burundi. Ibi byabaye nyuma yaho n'ubundi uyu mutwe wa Twirwaneho wari umaze iminsi itarenga 2 ihagaritse, ndetse ibitero bigiye bitandukanye byakorwaga na FDLR yifatanyije n'Abarundi. Ibi bikaba byarafatiwemo n'amateka, n'ubundi umutwe wa Twirwaneho ukaba wari watangaje ko wahaye igisirikare cy'u Burundi matekwa zirenga 120. Kudeta muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yo ikaba ikomeje guca ibiti n'amabuye. Aha niho kandi abayobozi bagiye batandukanye bagiye bagaragaza ko Perezida Felix Antoine Tshisekedi ashobora kuba yarahaye amafaranga agera kuri biliyari 7 z'amadolari y'Amerika aziha umutwe wa M23 kugira ngo ureke kumugabaho ibitero. Ibi bitumvikanweho neza n'abasenateri ndetse n'inama yabaye kuri tariki 30 z'ukwezi gutaha, aho abasenateri ndetse n'abayobozi bo mu nkuru z'igihugu bari kubaza impamvu uyu Perezida wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi Chilombo yaba yaratanze amafaranga. Ibi turabyinjiramo neza mu gihe kandi nanone General Masunzu yakoraga akebera ashaka kwinjira mu gisirikari cya M23. Uyu munsi bikaba byagaragaye ko bitanarengwa byarangiye uyu mugabo yafashwe na General Bodoui ku itegeko rya General Sultan Makenga uyobora izi ngabo ihuriro AFC M23. Akaba yari yatanze itangazo ryo guhigisha General Masunzu uruhindu. Ni nyuma yaho kandi uyu mugabo General Masunzu yari guhigwa na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ku byaha aregwa byo kuba n'ubundi yarashatse kwinjira mu mutwe wa M23. Uyu General Masunzu akaba ari we wari ushinzwe guhuza ibikorwa by'ingabo byo muri Kivu zombi, bityo kuba M23 yaratsinze ndetse kuba ikomeje kujya regara uduce tugiye dutandukanye, ibyo bikaba byaramuhaye amanota makeya kuri shebuja Felix Antoine Tshisekedi, bityo nawe akaba yari guhigwa na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ngafungwe, bityo mu buryo bwo guhunga ndetse no kuba yacungirwa umutekano akaba ari kubarizwa mu maboko y'igisirikari cya M23. Ibi nabyo turaje tubisesengure. Hagati aho kandi Kinshasa hakaba hatangijwe iperereza kuri Joseph Kabila Kabange, bavuga ko ashobora kuba akorana na M23. Uyu Perezida Joseph Kabila Kabange yabaye Perezida wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu gihe kingana n'imyaka 16, bityo bakaba hatangije iperereza bavuga ko ashobora kuba atari umunyekongo. Wakwibaza, ndetse bikabazabazwa n'abasenateri ndetse n'abafata ibyemezo byemezwa muri komisiyo y'inama y'igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, uko baba baremeye ko uyu muperezida ayobora igihugu mu gihe kingana n'imyaka 16 kandi mu by'ukuri atari umunyekongo. Ibi bikaba bikomeje kugenda bigaragara nk'ibinyoma bya Felix Antoine Tshisekedi mu gukomeza kwibanda kuri uyu mugabo ndetse no kuba yabasha kumurimbura, bitewe n'uko kugeza kuri uyu munsi abaturage bari kugaragaza ko bakeneye impinduka mu buyobozi bw'iki gihugu. Mu ntara ya Ituri aha ni Beni hakaba hatangijwe imirimo yo kubaka ikibuga cy'indege gisha kigomba gusimbura ikibuga cy'indege
Kigoma. Ibi nabyo turaza kubyinjiramo impamvu bifite igisobanuro gikomeye cyane bitewe nuko n'ubundi M23 yari yatangaje ko itazarekura utu duce yafashe. Tugiye kuza tubyinjiremo. Hagati aho kandi imirwano irakomeje mu duce twa Rubero ndetse na Gatoyi, aho inyeshyamba za M23 zacakiranye n'inyeshyamba za FDLR zifatanyije na FDNB, ndetse bikaba byagaragaye ko izi nyeshyamba za FDLR ziri gukomeza guturuka mu duce tugize ishyamba rya Kauzibiega. Aha hari gukomeza kubera imyitozo yo guterininga FDLR ndetse n'abasirikari b'abacancuro bavuye hanze mu kugira ngo bazagwanye bahashe umutwe wa M23. Iri shyamba rya Kauzibiega rikaba riri kugenda riri gutukamo ibitwaro ndetse n'ibitero bihambaye biri kugenda biracegesha M23 bidasubirwaho. Gatoyi ndetse na Rubero M23 ikaba iri kuhagenzura kuri aka. Ebi tugiye kuza tubyinjiremo kuri operasiyo kirimbuzi yabaye mw'iri joro. Turasoreza kandi ku nkuru nziza ku bakunzi ba M23. Nimba uri umukunzi wa M23, tukurakiye kumva aya makuru ntukureho urushinge. Nkuko bisanzwe tugushimiye ko wakoze subscribe, ariko kandi na like turayikeneye, kandi turagushimira kuba ku musanzu wawe waduhaye ndetse no ku mwanya waduhaye muri rusange. Tukanashimira kandi ku bakoze subscribe mbere kuri uyu muyoboro mugari w'amakuru agezweho, ndetse nk'uko bisanzwe akabiri ku mutekano, politike na demokarasi. Tukaba tugiye kwibanda ku nkuru zicukumbuye ziri kugenda zigaragara z'umutekano by'umwihariko mu karere. RDF ikaba yatangaje ko yafashe matekwa inyeshyamba zo mu mutwe wa FDLR zifatanyije n'abarundi, igisirikare cy'abarundi FDNB mu ishyamba rya Nyungwe. Aha ni mu Kibira ku ruhande rw'abarundi, nk'uko byakomeje kugenda bigaragazwa ndetse bivugwaho n'uyu muyobozi General Neva, perezida w'igihugu cy'u Burundi. Akaba mu mvugo ze z'urwango ndetse no gusobya u Rwanda, akaba agenda akomeza kugaragaza umujinya afitiye u Rwanda, nk'aho n'ubundi yavuze ko we ubwe n'ibiganza bye azatera igihugu cy'u Rwanda agakuraho ubutegetsi bw'i Kigali. Kugeza kuri uyu munsi u Rwanda n'igihugu cy'u Burundi n'ubundi bakaba bari basanzwe bari mu makimbirane atavugwaho rumwe, bitewe n'uko iki gihugu cy'u Burundi gishinja u Rwanda mu cyohereza M23 muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Aha hakaba haragiye hashirira ingabo z'u Burundi zigiye zitandukanye, harimo no kugeza no kuri uyu munsi ingabo zifatwa amatekwa zikoherezwa igihugu cy'u Burundi. Ibi bikaba byarababajije Perezida Evariste Ndayishimiye, bityo akabeshera u Rwanda ko rushigikira uyu mutwe bitewe n'imbaraga uyu mutwe ufite kugeza kuri uyu munsi. Ibi kandi ntago ari bibeshe gusa, dore ko Perezida Evariste Ndayishimiye agenda amahanga ndetse akanagereka ibibazo by'iki gihugu cy'u Burundi akabigereka ku mutwe w'igihugu cy'u Rwanda, cyane ko bishobora no kuba byacisha umutwe igihugu cy'u Rwanda. Kugeza kuri uyu munsi ntago ari ibyo gusa, kuko Evariste Ndayishimiye ubwe igitero cyose kibaye mu gihugu cye cyose akivuga ko ari RDF yakigabye muri icyo gihugu cye. Biratumbye ariko nibiturika bizaturikira iwabo, dore ko perezida w'u Rwanda Paul Kagame yatangaje ko we nta gihe afite cyo kuja mu mirwano cyangwa se cyo kubika inzika, cyane ko azi aho u Rwanda rwavuye ndetse n'ashaka kurugeza, bityo ibintu by'inzika ndetse n'intambara nabikenera azabasanga iwabo. Amboye agira ati, uzifuza kugira n'abo u Rwanda tuzamusangayo mbere y'uko abishira mu bikorwa. Umutwe wa Twirwaneho uherereye mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo mu minsi yashize ikaba wari watangaje ko urekuye abasirikari bagera ku 120 b'igihugu cy'u Burundi bari barafashwe matekwa n'uyu mutwe wa Twirwaneho urwana ku Banyamurenge. Ibi bikaba byatangajwe mu gitondo ko n'ubundi hongeye gufatwa matekwa z'abarundi zigera kuri 60 mu bitero byagabwe mu duce twa Minembwe. Ibi n'ubundi bakaba ibitero byari byibasiye mu duce nka Gatoyi ndetse no mu Minembwe. Aha hakaba hari habaye urugamba rukomeye cyane rwahujemo M23 ndetse n'abasirikari ba FDLR bafatanyije na FARDC. n'ubundi hakaba hahanuwe indege ya FARDC ndetse hagatwikwa n'ibindi bikoresho bitandukanye FARDC iri yazanye mu gutera M23.
Izi matekwa zafashwe n'umutwe wa Twirwaneho, kikaba ari ikimenyetso kigaragaza ko Repubulika na Demokarasi ya Kongo itashaka inzira y'ubwumvikane, ahubwo igikomeje inzira y'intambara, bitewe n'uko aba basirikari b'Abarundi iyi Repubulika na Demokarasi ya Kongo mu masezerano yaba yaragiranye na M23 ndetse nayo Repubulika na Demokarasi ya Kongo abakuru b'ibihugu byombi baba barumvikanye kuwa 27 i Washington, harimo no kuba bazafata uyu mutwe wa FDLR ugashikirizwa u Rwanda. Kugeza kuri uyu munsi kandi uyu mutwe wa FDLR ukaba warafashwe nkaho aya masezerano ari hagati ya M23 ndetse na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo byaba bimeze nk'aro kugambanira uyu mutwe wa FDLR, bityo FDLR ikabitangiye kugenda igaragaza ibimenyetso by'uko ishaka kwimukira mu Burundi. Perezida Evariste Ndayishimiye neva mu shamba rya Kibira hakaba hari hagaragaye defense ya training bari gutoza abasirikare ba FDLR kugira ngo bazaje guhangana na M23 mu duce nka Uvira mu rwego rwo kurimbura M23 ndetse no bayibuza gufata ibindi bice. Mu ishamba ryo mu Kibira hakaba harapasinze abasirikari barenga 600 biyongeye ku basirikari bagera muri 700 bari baturutse mu ishamba rya Kawuzi Biek. Aba bose bakaba bafashwa n'igisirikari cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, by'umwihariko hiyongeyeho n'umutwe wa Wazalendo urwana kuri leta ya Kinshasa, utibagiwe n'abasirikari b'Abarundi baturutse mu gihugu cy'Uburusiya bagaca ku butaka bw'iki gihugu ku mupaka bakavimvira bakerekeza mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Iyi Uvira ikaba yarazengurukijwe ibisasu ndetse n'amabombe ndetse n'amamodoka agiye atandukanye. Uyu leta y'u Burundi ikaba yarangiye abaturage batuye muri kano gace mu rwego rwo kuba bahunga, bitewe n'uko abaturage bari bahunze ibi bikorwa bya FARDC bikomeje kugenda bigaragara mu buryo buteye n'ubwoba mu duce tugiye dutandukanye. Leta ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ikaba yarazengurukije ibisasu, bityo bikaba biri kugenda birashyira n'ubuzima bw'abasivile mu kangaratete, bitewe n'uko abasivile bari kugenda baca rimwe na rimwe mu bice bigiye bitandukanye bigize utwo duce, bari kuba bagirwaho ingaruka byo kuba bakandagira muri bisasu, bimwe bikaba aca amaguru ibindi bikabagira inkomere. Repubulika na Demokarasi ya Kongo ntacyo yari yasubiza kuri ibi bintu, cyane ko yo ibifata nkaho ari imitwe itwaje intwaro iri guhangana. Amakuru ari gutohozwa ari kwemezwa n'intasi zigiye zitandukanye, bikaba byagaragaye ko Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo iri kubaka ikibuga cy'indege i Beni, aha ni mu ntara ya Ituri. Ikibuga cy'indege kiri kubakwa i Beni bikaba biri kuvuga ko kizasimbura ikibuga cy'indege cy'Igoma. Ibi bikaba bisobanuye neza ko FARDC iri kugenda irekura uduce M23 igenzo, ikaba iri kugenda iraja mu murongo wa heba gato, bitewe n'uko n'ubundi bagerageza kugaba ibitero bigiye bitandukanye. Iyi M23 ikabasubizayo ntahwa. Iki kibuga cy'indege kiri kubakwa kikaba kigiye kuba nkaho ari igisubizo kuri M23, bitewe n'uko iki kibuga nikiramuka cyuzuye ikibuga cy'Igoma batazongera kugitekereza, bityo M23 bikaba bishoboka ko ishobora kugenzura izi Kivu zombi nkaho ari leta yigenga, nk'uko yari yabisabye mu masezerano y'imbanziriza mushinga yabereye Doha kuri tariki 19 z'ukwezi kwa karindwi mu mwaka 2025. Nanone kandi Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ikaba yatangaje ko itangije iperereza ryeruye kuri Joseph Kabila Kabange wayoboye iki gihugu mu gihe kingana n'imyaka 16 ku bugambanyi yaba yarakoze. Bigaragara ko leta ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo imushinja ubugambanyi bwo kuba ishobora kuba anariwe wahaye M23 umuvuno wo gufata ubice kugeza kuri uyu munsi M23 igenzura harimo n'umuji wa Goma. Ibi kandi akaba yongeraho ibirego byo kuba ari gushinjwa ko ashobora kuba yarayoboye iki gihugu mu buryo bw'uriganya, bitewe n'uko bari kumushinja ko atari n'umukongomani. Hakaba hazakorwa amavugurura ndetse n'iperereza ku bari bashinzwe amatora mu gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo mu gihe uyaba yariyamamazaga. Ese koko
Joseph Kabila Kabange mu buyobozi bwe yaranzwe no kurwanya umutwe wa M23 muri 2012 muri 2018 ndetse no mu gihe cyose uyu mutwe wa M23 washakaga kwegura umutwe ntabwo byakundaga igihe Joseph Kabila Kabange yari ku butegetsi. None se kandi ahindutse umunyarwanda ate? Ahindutse M23 ate? Leta Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ikaba ikomeje kugenda iragaragara kurya uburimi ndetse no kwivuguruza bigiye bitandukanye bitewe nuko igenda ibyago byose igenda ibirondorera ku Rwanda ndetse igashaka kuba yakwikoreza umutwaro wayo ibindi bihugu bigiye bitandukanye by'umwihariko igihugu cy'u Rwanda. Kabila Kabange yaba yarabaye perezida wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo mu by'ukuri kandi ari umunyarwanda. Ibi bikaba bizirwaho ndetse bikaba bizabazwa na komisiyo y'amatora y'iki gihugu. Inkuru nziza ku bakunzi ba M23. M23 yatangaje ko igiye gutangira ibikorwa by'impunzi izafashwamo na MONUSCO, hazakoreshwamo agera kuri biliyari 12 z'amadolari ya Amerika mu gucyura impunzi ziri mu bihugu bigiye bitandukanye ndetse zikaba mu gihugu cyabo batuje bafite umutekano. Ibi bikaba byasamiwe hejuru na MONUSCO, umuryango mpuzamahanga ushinzwe uburenganzira bwa muntu. Ibi bikaba bitari kumvikanwa neza na Repubulika na Demokarasi ya Kongo bitewe nuko ivuga ko nta mpunzi ifite, mu gihe mu Rwanda habarurwa abagera ku 10,000 b'abakongomani bakuwe mu byabo n'imitwe yitwaje intwaro nka Wazalendo, FDLR ndetse n'izindi mitwe zikorera mu burasirazuba bwa Kongo zirwana kuri leta Kinshasa ndetse no mu bihugu by'ibituranyi. Aha kandi ntago twakwibagirwa abari mu Uganda, abari muri Tanzania ndetse n'abari mu Burundi, bose bakaba bagomba kuzataha babifashijwemo na MONUSCO nk'uko byatangajwe na M23. Amakuru yacu nakagaruka, murakoze cyane.